Koj niam, koj puas tau ua hmo tiav na? Aws, twb ua yuav tiav thiab os. Los yog li ntawd ces kav tsij ua hmo tsuag tsuag rau peb noj, es noj hmo ntxov pw ntxov es tag kis peb yuav sawv ntxov ntxov, peb yuav rau rau siab mus kheej ib hnub seb puas tas peb qhov niag teb os. Ua li ntawd mas koj txiv, teb tej los peb twb ua tau ob peb hnub no ces twb yuav tas lawm thiab. Es tag kis ces nyaj peb mus kheej ib hnub xwb tas lawm lauj. Yog los mas koj niam. Me tub Teev, txhob ua ua si ntawm ko lawm es coj nej zoo neb mus ntxuav taw es koj niam ua tau hmo siav no ces noj hmo tas yuav mus pw os. Aws, ua li os txiv, kuv mam li pab hais Nuj Zoo wb pab ntxuav taw os. Ub, qaib twb qua qua lawm sav, zoo nkaus li nraum zoov twb pom pom kev lawm sub. Koj niam, koj niam, sawv mus ua tshais rau peb noj, zoo li nraum zoov twb pom pom kev lawm os. Ua li cas koj tsis hnov li na? Koj txiv, kuv hnov kawg tab sis xyov tem cas tag kis no kuv mob mob taub hau cuag li, kuv sawv tsis tau mus ua tshais noj li. Koj sawv mus rauv taws rho ib qho dej kub kub kuv haus seb kuv puas nquag me ntsis os. Ub, kuv xav hais tias ua cas nraum zoov twb pom pom kev lawm es koj tsis hnov li no. Yog koj mob taub hau los? Es yog mob li cas na? Tsis paub li os koj txiv. Xyov cas tag kis no es kuv cia li mob mob taub hau hos, zoo li yuav ua npaws li thiab es koj kav tsij sawv mus rauv taws mus npaj ib qho tshais rau kuv ob tug me tub nej noj. Ua li ntawd, yog hais tias koj ho mob mob taub hau es koj ho sawv tsis tau no los kuv mam li sawv mus rauv taws rhaub dej koj haus thiab npaj me ntsis tshais rau peb noj es ib pliag noj tshais tas seb koj taub hau puas zoo me ntsis os. Yog hais tias koj taub hau zoo lawm no los peb mam li ho mus teb os. Koj niam, koj taub hau puas zoo me ntsis na? Seb koj taub hau puas zoo me ntsis es seb koj puas sawv tau. Yog koj sawv tau no ces sawv los nrog peb noj tshais npaj peb yuav mus teb os. Koj txiv, kuv yeej sawv tsis tau li os. Yog hais tias koj taub hau pheej tsis zoo no ces cia kuv mus pem hlob lawv seb hlob lawv puas paub tshuaj li cas no, kuv mam li mus thov ib qho tshuaj los rau koj noj thiab kuv mam li mus saib ib tug tsawv seb yog ua li cas os. Ua li ntawd koj kav tsij mus hais hlob lawv thiab mus saib ib tug tsawv es seb yog ua li cas lawm os. Tag kis no ces kuv yeej hnov tau hais tias kuv tsis muaj ib lub zog li os. Tij laug, nej puas muaj leej twg nyob hauv tsev lawm os? Tij laug a, nej puas nyob tsev lawm os? Nyob tsev xwb mas, no nyuam qhuav noj tshais tag nrho no xwb, leej twg tam sim mus teb na? Es yog li ntawd koj muaj hauj lwm dab tsi koj niam tuaj ntxov luaj li thiab na? Tsis muaj dab tsi thiab os niam tij, tab sis xyov yog ua cas es tag kis no nej niam ntxawm cia li mob mob taub hau heev es kuv tuaj seb tij laug neb puas paub tshuaj es, yog neb paub tshuaj no ces neb pab muab ib qho tshuaj rau kuv nqa mus rau nej niam ntxawm haus seb nws taub hau puas kheeb me ntsis os niam tij. Ob yos, es niam ntxawm tam sim mob kiag li cas thiab na? Nag hmo es niam ntxawm twb tseem tu ciav ne, ua cas es tag kis no tam sim hais tias mob mob twb sawv tsis taus no na? Xyov koj tij laug los mus dab tsi ib tag kis no es twb tsis los li thiab os. Ho hais txog tshuaj thiab ces kuv tsis paub li na. Kuv mob kiag los kuv twb tseem tsis paub nrhiav tshuaj rau kuv noj. Es mam kom koj tij laug tuaj saib seb mob li cas es mus thov neeg nruab zej nruab zos seb puas muaj twg txawj tshuaj xwb os. Ua li ntawd niam tij, yog hais tias koj ho tsis paub muab tshuaj thiab no los tsis ua li cas os. Es niam tij, yog hais tias ib pliag tij laug los no ces koj mam li pab qhia rau tij laug es kom tij laug tuaj nram tsev tuaj pab sab laj seb yuav nrhiav tshuaj li cas rau koj niam ntxawm os niam tij. Es koj niam ntxawm los tsis sawv kiag li thiab ces kuv maj maj rov qab mus nram tsev, kuv mus lawm os niam tij. Hais kawg mas, cas niam hais cuag nkaus li os, kuv yuav tsis hais li os. Ho yog yog, niam ntxawm, niam ntxawm, ua cas neeg qab zej hauv zos luag ua noj ua haus zom zaws, yus mas tsis xav ua noj li, tsuas pom raj mob tas li xwb os. Koj txiv, koj pheej mus dab tsi ib tag kis no na? Koj tsis paub hais tias hauv tsev muaj hauj lwm li los? Es koj mus ib tag kis tav no es koj mam kwv koj ob yag niag txha txog ntawm ko xwb na. Puas tas es koj niag kwv Tsab twb hais rau kuv hais tias niam ntxawm mob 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 es twb yuav tuag twb tas ntsuj loj tshuav ntsuj me xwb no. Es tuaj hais rau wb paub no seb koj puas mus saib no. Yog mus saib no ces kav tsij mus saib kiag seb niam ntxawm txoj sia puas loj zog no. Koj niam, ua cas koj hais li ko na? Hais lus kom zoo me ntsis mas. Es yog niam ntxawm mob li cas os? Ho yog kuv niam cas paub na. Es sub kuv niam nrog niam ntxawm nyob ib tse, pw koom ib txaj noj mov koom ib tsuj ua cas no. Nyias nyob nyias vaj nyias tsev, koj tsis pom nag hmo kuv twb nrog koj pw ib hmos, tag kis no kuv nyuam qhuav sawv ua tshais peb noj no xwb los? Es puas tas koj niag kwv Tsab tuaj hais li ntawd xwb kuv cas niam paub. Kuv niam yog ib tug vaj ntxwv Yawm Saub es tuav tag nrho neeg ntiaj teb cov me siav, leej twg txoj sia yuav rho los kuv niam paub tag nrho cas. Ntshe xav xav mob es ua txuj mob xwb. Nag hmo kuv twb tseem pom lawv cov me niam txiv tub los tom teb los es cas tag kis no tam sim hais tias siav twb ua tus no thiab xyov yog ua cas li os. Ab, txhob hais li ko, tsam kwv Tsab nkawd hnov ces nkawd tu siab os. Txoj niag kev mob no ces tsis muaj leej twg xav xav mob li os. Ho yog kuv hais li no es niam mob mob koj lub siab li os yom. Koj tsis paub tias hauj lwm hauv vaj tsev no los npau taws, tej liaj teb los fab hnyo es yuav mus teb os, niam khoom khoom mus saib mus nrog lawv nyob tsheej tsam tsheej hnub es los txog ces ntshe plab yuav tsau npo ntag mog. Mus nrog lawv nyob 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 es ib pliag yog tias lawv tuag ne, lawv tuag lawv tsis txawj noj tsis txawj haus os, ho yus yus tsis tuag es yus tseem yuav noj yuav haus lauj. Ho nyob nyob ib ntsis lawv ciaj lawv niam mus ua rau yus noj cas, luag liaj teb npau taws luag yuav mus ua liaj ua teb os. Yog koj ho tsis mus no los koj mus ua ntej pem teb es ib pliag kuv mam lawv koj qab tuaj. Me ntxhais, txhob zaum zaum ntawm koj es kav tsij sawv tsees los wb yuav mus teb os. No txhob tos tos koj txiv, koj txiv twb mus kawm tag nrov tawj kawm tag lov yawm qhov twg los es koj txiv txawj txawj kuaj mob li. Koj txiv yuav mus kuaj mob ncig zos lees noj mov hnub noj mov hli, koj txiv tsis los noj mov hauv tsev no ces no wb tsis txawj kuaj mob ces kav tsij sawv tsees los wb mus teb os. Kuv niam, koj hais li ko es kuv txiv niam txawj kho mob thiab ntag. Ua li cas thaum ntawd kuv mob mob taub hau es kuv txiv ho tsis kho kuv mas? Ua yog kuv niam paub paub thiab ntag me ntxhais. Yog tias thaum twg koj txiv tuaj mus ciaj kiag ib tug me nrov tawj ib tug me nais kho mob mus kho mob ncig zos, txhob hais txog koj txiv tsam ces kuv ntshav siab os, kav tsij mus teb os. Me tub, koj nyob ntawm koj xwb es koj niam thiab koj txiv nkawd mus qhov twg tas lawm os? Hnov hais tias koj niam tsis tshua khaj no es koj niam mob qhov twg na? Los koj tuaj los? Kuv niam thiab txiv nkawd nyob hauv txaj os. Kuv niam mob mob taub hau os txiv hlob. Ua, yog li ko los me tub, txiv hlob twb tuaj lawm ces txiv hlob mam mus saib seb mob li cas os. Kwv Tsab, hnov hais tias niam ntxawm tsis tshua khaj no es yog niam ntxawm ho mob qhov twg na? Tij laug, ua li cas tav tsam no koj mam li tuaj? Koj niam ntxawm twb tso peb sawv daws tseg lawm os tij laug. Kuv los kuj tsis paub hais tias xyov koj niam ntxawm mob qhov twg thiab. Tab sis tag kis no nws hais rau kuv hais tias nws mob mob taub hau no xwb es kuv tuaj raws koj, koj tsis nyob tsev lawm, es kuv rov qab los txog nws twb heev heev, es kuv twb tsis tau nws ib lo lus li os tij laug. Ces nws txoj sia twb tu lawm xwb os tij laug. Ob, tsis lam hais tias mob taub hau xwb es yuav mus xiam sai tag npaum no na kwv Tsab. Ntshe muaj neeg siab phem siab tsis ncaj tso dab li cas rau lawm pob. Koj nco puas tau es niam ntxawm neb puas tau ua rau leej twg chim thiab npau taws li mas? Tij laug, kuv los tsis paub li thiab. Koj niam ntxawm peb cov niam tub txiv tub niaj hnub mus teb los tsev xwb, peb twb tsis tau mus nrog leej twg ua plaub ua ntug li thiab. Tab sis xyov yog ua li cas, tag kis no nws mob mob taub hau no ces nws cia li zoo li no lawm xwb os tij laug. Kuv los yeej tsis paub li thiab tij laug. Tsam no ces yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm os tij laug. Kwv Tsab, koj txhob quaj lawm os. Tuag tsis tuag los nws twb tuag lawm ces peb tsis pom qab yuav ua li cas lawm os. Es kuv mam li mus raws kwv raws tij tuaj peb ua kev cai rau lawm xwb os kwv Tsab. Ua li os tij laug. Koj niam sawv rov qab los nrog peb cov txiv tub nyob. Koj niam, koj puas hnov kuv hu koj na? Sawv rov qab los nrog peb cov txiv tub nyob. Thov koj tsis txhob ncaim peb mus li no koj niam. Es koj tseem yuav tseg wb ob tug me nyuam ua ntsuag tiag tiag los koj niam? Koj puas paub hais tias yog koj tso peb nyob ua ntsuag li no, es peb yuav ua li cas nyob koj niam? Koj niam, sawv rov qab los koj niam. yom, ua cas es tub tav su no los koj txiv yeej tsis tuaj li na me maiv me maiv. Koj txiv mas xyov li ntuj tam tseeb, ua cas es tau kuv pheej cem cem koj txiv es kuv cem tau ntuj lees tsis daig kiag los no koj txiv yeej ua tau tej qhov niag uas txaus txaus cem ho zoo zoo cem cuag li. Yeej tsis paub tias mus saib zoj xwb es cia li tuaj nram teb no thiab ho. Tub tav su no es yeej tsis tuaj li li tiag. Twb li npaum no los yeej tsis tuaj nram teb no li. Xyov yog nws mus nws dab tsi li lawm lauj, yeej tsis tso siab li os. Zoo li no ces wb rov qab mus pem tsev os me maiv, wb mus pem tsev, yog koj txiv tseem nyob pem no ces peb mam rov qab ua ke tuaj. Aw, ua li ntawd niam. Ua yom, koj txiv, koj txiv, ua cas es hnub no es koj twb mus ua nrov tawj ua lov yawm, mus ua kws kho mob quaj neeg ncig zej ncig zos txaus es, ua cas tam sim no es koj tseem sim nqa rawv rab niag qeej ntawm ko tab tom yuav mus dab tsi na? Tsis yog hais tias koj twb mus txawj kiag ua ib tug txiv qeej thiab los? Ho yom, tuag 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 tuag, ua li cas es tsis cia neeg ntiaj teb txawj thiab es koj yuav mus txeeb txawj tag nrho txhua yam na koj txiv, koj txiv? Es koj yuav mus txawj tag nrho txhua yam ko es koj tsis nrog kuv ua noj ua haus es yuav haus cua xwb los? Koj niam, tsis yog kuv mus ua txiv qeej os. Twb yog tag kis no niam ntxawm tau tso peb tseg lawm es kuv nqa qeej mus tau siv xwb os. Koj niam, me maiv neb twb los txog lawm ces es kawm mus cia hauv tsev es tuaj nram niam ntxawm nkawd tuaj pab ua hauj lwm os. Ha, koj hais tias niam ntxawm tuag lawm? Ua dag los tiag na, ua cas es niam ntxawm yuav tuag yooj yim tag npaum li no? Ho yom, ho yom koj txiv, qhov uas koj tsis tuaj nram teb ces yeej tsim nyog thiab mas yog li ntawd na. Zoo kawg li, zoo kawg li, ua niam ntxawm cav tuag kiag rau lub caij no es tsis muaj dab tsi noj kiag, noj zaub li noj zaub xwb, ntsej muag ces ua zaub tag, haj xam yog niam ntxawm tuag ces cav tau kiag cov nqaij tuag no coj noj ua teb, ntshe cav kav lawm plaub tsib hnub thiab os. Cas yuav zoo kuv siab tag npaum li no li os nej ye. Koj txiv, koj kav tsij mus ua ntej na niam ntxawm los txhob txhawj kiag mog, me maiv wb yeej tsum tuaj xwb. Ntev ntev tas li no yus cov neeg mam tuag ib zaug xwb muaj tsawg tsawg zaum xwb koj txiv, kav tsij mus ua ntej os. Me maiv, kav tsij mus kiag hauv tsev, koj niam muab kiag lub niag kawm no txo kiag, koj niam ntxuav kiag qhov muag tso wb yuav mus nram niam ntxawm lawm, yuav maj mus noj nqaij os. Thaum kuv nyob tom teb mas kuv twb xav hais tias kuv los txog ntua tsev mas kuv yuav muab kuv niag txiv ntawd cem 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 kom ti nkaus ntsa no. Tab sis ua cas es kuv los txog ntua xwb kuv hnov kiag xov xwm zoo mas nws ua rau kuv kaj siab, lub niag tej ntej no mas kaj nrig rau kuv na. Ua, me maiv, tsuas tsuas mus no txhob nyob ntev nyob ntau nyob tsam ces lawv muab cov niag nqaij ntshis nqaij zoo npo tag thiab lawv muab khaws cia tas ces no lawv hau cov niag pob txha os tej nyuag rog rog tej ntawd ces tsis zoo noj es mus tsuag tsuag ces yus twb ho tswv ces yus mus kav nkaus tej nqaij ntawd ntag os. Aw, ua li ntawd kuv niam. Nyab Nkaj Tswb, me ntxhais neb yuav tuaj mus qhov twg na? Ua li cas neb ib niam tub yuav dhia ceev luaj li os? Dhia npaum nkaus li neb yuav tuaj mus noj nqaij na. Ua, es kuv tus me maiv wb es, wb. Pog, hais tsis yog kiag ib yam koj hais mas. Twb yog hais tias peb niam ntxawm Tsab tuag lawm es kuv niam wb yuav mus noj nqaij os. Ua, dag los tiag me ntxhais, es koj niam ntxawm mob qhov twg na? Ua li cas es ho tuag? Nag hmo es twb tseem pom nws pub pub qaib pub npua nyob cum ciav ne. Thiab tsis tag li ntawd los nag hmo kuv mus nram teb, kuv mus pw zov qaib nram teb no, kuv twb nyuam qhuav ntsib lawv cov niam tub txiv tub ib leeg ev ib nra los tom teb los tsev ne. Me maiv, txhob hais li ko, hais li ko mas hais tsis nyog lauj, hais tsis nyog kiag li ntag hos. Es no pog, Ua cas es koj lub hnub nyoog es twb 40 xyoo es koj haj tseem mus ntseeg kiag kuv niag me nyuam es 45 xyoo no na? Peb niam ntxawm es nws yeej nyob nws khov kho no, wb muaj hauj lwm es yuav mus hauj lwm xwb os. Es yog hais tias koj tsis muaj hauj lwm no ces kav tsij mus nram tsev mas. Ua cas mas pheej pom ntsoov luag tej mas nug kiag nug kiag yuav nrog luag tej tham lawm tej no xwb. Tsis paub tias luag muaj hauj lwm tseem ceeb, luag tsis zoo li nej txog qhov twg nres tham qhov ntawd li na. Es kav tsij mus nram tsev mus nrhiav hauj lwm ua thiab es koj laus laus thiab ces muab ntshav siab ntshav qab zib os. Ho kuv tus me maiv wb los wb yuav maj mus hauj lwm thiab es txhob tab tab kum wb lub sij hawm os. Wb li wb tsis yog cov neeg zoo li nej txog qhov twg nyob qhov ntawd tham pem lawm tsheej hnub tsheej hmo es tsis nco qab mus vaj mus tsev li os. Ua li ntawd los nyab Nkaj Tswb, ntshe me nyuam yaus tsis paub dab tsi, me nyuam yaus lam hais xwb os. Yog li ko na, es kuv los nram tsev qaib npua quaj ntsuag qees tos thiab ces kuv ho ib nyuag kawm kav tsawb hnyav hnyav no thiab ces kuv maj maj mus nram tsev ces kuv mus lawm os. Koj txhob hais li ntawd rau niag pog ntawd mas. Koj paub hais tias kam ntev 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 ob peb xyoos puag ncig no es peb ib tug niam ntxawm mas tuag ib zaug xwb na. Es yuav tseg tej nqaij no yus noj kom es kav plaub tsib hnub kaum tawm hnub ho tej zaub tej mov los yus thiaj tsis tau ua. Es txhob ua qe lawv tsam ces lawv tuaj coob coob tsheej tsev nchuav ntws ces tsis tau noj. Yeej tsis muab niam ntxawm kwv kiag tiaj ntees puag tim roob ces zaub mov tag nrho ces kuv yeej tsis muaj siab yuav mus tu tej tais diav ntawd li hos. No ntev ntev yus mam tau ib tug neeg xwb mas yuav tsum txuag txuag, tsis txhob qhia neeg coob coob kom lawv txhob tuaj coob coob os me maiv os. Mas txij no tod mas yog wb ntsib leej twg mas lawv nug koj tsis txhob qhia ntxiv no. Tshwj yog kuv ua niam tsis qhia mas koj lub qhov ncauj ntawm koj yeej tsis pub qhia tsis pub tham tawm ib los li hos. Ua li ntawd niam. Ua li ntawd xwb mas, es kav tsij mus, txhob tham ntev tham ntau es nyob tsam ces lawv ho muab tej niag me nqaij ntsis nqaij zoo khaws cia tas thiab. Yus yog caub phaj mas yus tsum tuaj loo tej nqaij ntsis ntawd khaws cia mas thiaj tsim nyog yus tuag ib tug neeg os. Me tub Teev, ntshe koj niam mus tau ob peb hnub no es ntshe koj niam nco nco peb heev li lawm os, thiab peb los nco nco koj niam kawg nkaus li thiab. Es neb tsis txhob ua ua si li ko es peb mus lawm tim koj niam es peb mus saib koj niam os me tub. Thiab tsis tas li ntawd los peb yuav xa ib qho mov mus rau koj niam noj. Ntshe koj niam tshaib tshaib plab thiab koj niam nco nco peb heev li lawm os me tub. Aw, ua li os txiv. Koj niam, hnub no kuv thiab wb ob tug me tub, peb sawv daws tuaj saib koj, koj niam. Koj puas noj qab nyob zoo os koj niam? Koj puas paub hais tias suav txij li hnub koj ncaim peb cov txiv tub los txog tav no ces peb ntsia saum ntuj ces tsaus ntuj nti xwb, twb tsis muaj lub hnub lub hli tas li lawm os koj niam. Koj puas paub hais tias peb nco koj tshaj plaws, xa qhov twg los tsis muaj koj li es peb tsis paub nyob li os koj niam. Es koj puas nco peb cov txiv tub thiab os koj niam? Es kuv yuav tos koj pes tsawg xyoo pes tsawg hnub es koj mam li rov qab los koj niam? Ua li cas kuv yuav nco koj tshav ntuj nrig hauv kuv lub siab xwb os koj niam? Es ntshe koj yog tus mus ces koj twb mus tshav ntuj nrig lawm os koj niam. Ho peb cov txiv tub yog cov nyob ces niaj hnub tuaj saib koj lub vaj lub tsev xwb os koj niam. Koj puas paub hais tias peb cov txiv tub nco koj tshaj plaws li os koj niam? tsis pom qab yuav mus khwv noj khwv haus, mus pom wb tej qub chaw uas wb niaj hnub mus ua liaj ua teb, ces nco koj tshaj plaws li os koj niam.